Dahan lang. Okay na. Lagay mo na doon. Paglagay mo. Lagay mo dun, oh. Dun. Sige, kuha pa. Gas pa dito. Okay? Hindi ka na mag-apply ng dishwasher din. Likod naman. Lagay mo dun. Opo. Galing ah. Very good ah. I love you. I love you. Nakasan mo, I love you. Sige na, tama na yan. Opo, kukuha pa si mama bago. Sige na, doon ka na. Balik mo na yan doon. Eto. Nono kaldero sa'yo, mama lang. Opo. Yan na. Banlaw na, banlaw. Naulan na naman. Opo, sige talaga, taob mo na dun. Taob mo na. Taob. Taob, baliktad. Yan, very good. Ito naman, takip ng kaldero. Tid. Thank you. Tid. Thank you. Ay, meron pang iw-iw. Opo.